Nyob zoo, nag hmo kuv tso kuv qhov clip video uas ib txwm lauj kaub ntawm no na yom, ces nej coob coob tus yeej sau ntawv rau hauv kuv message thiab comment ntau ntau tias, tsis hais hauv TikTok los yog Facebook na yom, tias xav paub kom kuv los qhia no na yom. Ces kuv twb tso me ntsis lawm tiam sis kuv ho muab lawv lub xiam dua tis coj los tso ces Facebook nws tsis a nub nyaj rau kuv tso na yom, ces kuv tau muab lwm tawm lawm thiab. Ces hnub no kuv los qhia nej ua na. Ces muaj xas lais yom, thiab muaj no baking soda thiab muaj no tshuaj txhuam hniav na. Tshuaj txhuam hniav thiab baking soda thiab xas lais peb yam no xwb yom, coj los sib tim na. Ces kuv yuav npij cov tshuaj txhuam hniav no yom, ib yam ib qho me ntsis xwb na. Vim tias kuv yuav coj los ua tua yaaj rau nej saib xwb ces kuv npij ib yam ib qho me ntsis rau nej xwb. Ces cov xas lais ntawm no ces koj npij kom pab mas li sib npaug zos li cov tshuaj txhuam hniav na yom. Ces kuv yuav siv no baking soda ib diav na. Tiam sis yog thaum nej coj mus pab xoo lawm ces nej mam li kab hais tias nej cov nab yas ntawd ntau npaum cas ces nej mam li kab au yom, vim tias kuv ua me me rau nej saib ces kuv tsuas kab pab mas li no. Ces coj los sib do sib do li no yom, coj los sib do kom no sib qhaub kas na yom, kom cov nab ntawm no nws sib qhaub kas tag li no ces yuav siv ib qho dej rau thiab no, siv ib qho dej me me yom, tiam sis txhob rau ntau ntau na. Yog tias nej rau dej ntau ntau ces tej zaum nej cov nab yas yuav tsis khej khoj lawm ces thaum nej coj mus txuas lauj kaub ces lauj kaub yuav tsis dawb rau nej los kuj tsis paub thiab na, vim tias kuv rau me me kom cov soda ntawd nws laj lais xwb na yom. Ces cov nab yas ntawm no tsis yog hais tias txhuam lauj kaub thiaj li dawb xwb na, kuv coj mus txhuam kuv lub qhov cub na yom. Kuv lub qhov cub nws kuj khub cov dub dub ntawm no ntau ntau thiab na, kuv twb xaj cov khoom online ntau ntau zaus coj los txhuam lawm tiam sis txhuam nws tawm me ntsis xwb na yom, nws tsis tawm tag na. Ces kuv muab cov nab yas ntawm no coj los xej pab mas li 30 nas this ntawd thiab na yom, ces kuv mam li muab rab diav no maj mam khawb tawm na, ces tawm zoo npaum no thiab lawm. Es yog hais tias nej cov es xav xyaum los kuj xyaum coj pais ua seb puas tau phum rau nej thiab. Muaj ib co viv ncaus nej nyob hauv TikTok na yom, ib co no los yog cov niam laus niam hluas nyob hauv TikTok es nej sau ntawv rau kuv thiab comment rau kuv tias xav paub, xav kawm, xav kom kuv los qhia, tsis yog hais tias nyob hauv TikTok xwb yom, hauv Facebook los ib yam thiab. Nej message ntau ntau rau kuv kawg hais tias kom kuv los qhia los yog tias kom kuv qhia nej no na yom, ces nej coob dhau los ces kuv tsis pom qab yuav qhia rau nej li cas thiab na yom. Kuv tsis pom qab thiab kuv no tsis yog tsis pom qab xwb, kuv no laj laj message rau ib tug zuj zus na yom, ces kuv muab coj los qhia rau nej hauv no es yog tias leej twg xav paub xav kawm los kuj ho kawm coj mus sim seb puas tau phum rau nej los li cas ntawd thiab yom. Nej sim saib no, tam sim no kuv twb muab so so twb yuav tag lawm na, ces tam sim no ces nws xaj ab npaum li no na lawm. Nws xaj ab npaum li no es yog hais tias nej xav xyaum los kuj xyaum coj mus ua yom. Ho cov uas nej hais tias o, kuv ntshai tsam ces kuv ua tau los nws tsis zoo li koj es no koj puas kam ua rau kuv? Kuv yeej kam kawg na, kuv yeej kam kawg tiam sis kuv tseem tsis tau paub tias kuv yuav muab tus laj qha rau li cas rau nej na.